Si tienes bruxismo y vas al gimnasio, aquí te dejo unos consejos para hacer mejor tu ejercicio. En primer lugar, mientras realizas tu ejercicio, mantén una apertura mandibular para así evitar tensión muscular en la mandíbula y en las cervicales. La segunda variante sería colocando la punta de la lengua en tu paladar y haciendo una apertura de la boca. Todo ello mientras haces los ejercicios del gimnasio. Con estos consejos te sentirás mejor y disminuirás la tensión mandibular mientras realizas tus ejercicios diarios.